Góðan daginn og velkomin í hlaðvarpið Pæling dagsins. Ég heiti Þórarinn Hjartarson og í dag er fimmtudagurinn, 5. júní. Nú, ef þú ert að horfa á þetta í opnu streymi á YouTube eða annar staðar, þá getur þú farið inn á partus.is/einpæling þar sem þú getur fengið þennan þátt og alla aðra þætti þessa hlaðvarps sem og ein pæling og fengið þennan þátt þess að eins og ég segi, fyrir en aðrir og án auglýsinga. En ef þú ert að hlusta á þetta á YouTube, þá máttu endilega gerast svo elskulegur að gera subscribe á þessa rás og ef þeir líkar við þetta efni þá máttu endilega deila því með vinum og vandamönnum. En myndum okkur í þetta. Ég var að lesa bók Christopher Hitchens sem að ber heitið Why Orwell Matters, þar sem hann fer yfir svona þau atriði sem að gerir Orwell að mikilvægum höfund og náttúrulega svona allskyns hugðarefni það varðar. Og ég ætla að spila stutt brot úr viðtali við Christopher Hitchens þar sem að hann ræðir nákvæmlega þetta og þessa bók. Saying the prime responsibility lays in being able to tell people what they did not wish to hear. Yes, that was Orwell's. Orwell made 2 or 3 rather cryptic but very memorable statements about what it means to be a writer who has any oppositional character or intention, or any impatience with the reigning errors of the time. One was, he said he knew when he was quite small that he had certain literary ability and what he called a power of facing unpleasant facts. I wanted to call my book on him A Power of Facing. The publishers, again, wouldn't hear of it. I'm always quarreling with publishers about this kind of thing. Because I thought it was nicely phrased. He could have said an ability to face or the power to face. A power of facing caught my attention. Unpleasant facts, he found that he could look them in the face. And he thought, well, if I can, why do other people let themselves off this elementary task? Maybe I could help them to do it. Yes, for me anyway, it's very enjoyable to find that I've noticed something, usually staring you in the face. Another thing that Orwell says is the hardest thing to see is what's right in front of your nose. And point it out to people and see the contortions they'll go through, not to see a point. We'll talk about that in a minute, because especially the intellectuals. Yeah. Who are good at self-deception also. They're either good at fooling others or themselves, or rather, if they're not good at it, they're very wedded to it. Nú, mér langaði að fjalla nákvæmlega þetta málefni í dag og mér þátti þetta svona ná svolítið vel utan það sem að hefur verið að fara í taugarnar á mér undanfarin ár, undanfarin misseri. Okkur hefur einhvern veginn þótt óþægilegt að horfast í augu við óþægilega staðreyndir og má þar nefna aðgerðir okkar í loftslagsmálum sem eru nánast til einskis og rýrir lífskjör okkar langt umfram þann árangur sem að við náum í þeim efnum. Sá árangur hefur reyndar bara stórum hluta verið byggður á lygi eins og Bjartmar Oddur Þeyr Alexandersson hjá Heimildinni hefur bent á í sinni umfjöllunum, til dæmis Sorpu og samninga glæpahópa við ýmsar endurvinnslu stöðvar sem að síðan hafa verið að villa á sér heimildir og taka svo enga ábyrgð á þeim málefnum. Hugmyndir okkar menningarleg áhrif þess að taka á móti fólki, þar sem að menningin er allt önnur. Við einhvern veginn plötuðum sjálf okkur með því að ljúga því að okkur að þau áhrif yrðu bara engin, út af því að okkar lifnaðarhættir væri svo miklu ákjósanlegri en þeirra og þeir myndu koma til með að einfaldlega verða sannfærðir það í hvelli. Þetta var önnur lygi sem að við sögðum sjálf okkur og sem sumir jafnvel enn þann dag í dag eru að reyna að sannfæra okkur Annað dæmi er skóli án aðgreiningar sem að var falleg hugsjón það að allir ættu að vera inn í sömu skólastofunni óháð börðum til þess að sinna námi og þetta hefur ollið því að allir þurftu að sætta sig á við það að fá verri kennslu, útbrenda kennara og ósátta foreldra barna með sérþarfir. Að mínu mati hefur þetta sýnt fram á að vandinn er í grunninn náttúrulega stjórnmálamenn og embættismenn sem eru ekki starfi sínu vaxnir. Og ég ætla að spila fyrir ykkur stutt brot úr viðtali sem hefur fengið gríðarlega athygli þar sem ég fekk Heiðar Guðjónsson, vin hlaðvarpsins, í heimsókn
Ég náttúrulega mikill aðdáandi Heiðars eins og hlustendum mínir vita, en hérna nær hann alveg sérstaklega vel utan þann vanda sem ég tel okkur svona vera að horfa upp á í dag og sérstaklega gagnvart í að horfast í augu við vandamál. Woke, vinstri menn, umhverfissinnar og svo framvegis, þeir bara gengu langt og héldu að með því að færa pendulinn svona langt til vinstri að þá myndu þeir ná sínum hugðarefnum í framkvæmd. En það sem þeir gerðu var bara að ofbjóða fólki. Það sem hefur gerst eins og hvernig lífskjör var hrunið í Þýskalandi í samanburði við svona löndin í kring, eins og ég tala ekki Pólland, það sem lífskjarabatinn gríðarlegur. Að þeir bara framkvæmdu eins og ég sagði efnahagslegt harakiri með gallaðri orkustefnu í nafni umhverfisverndar. Og þeir munu þurfa að súpa úr skálinu með það, eða súpa seiðið af því, að bara öll þessi kynslóð sem fór í þessa vitleysu. Og kostnaðurinn við allt þetta er að koma fram núna. Það var loksins þegar bandaríski Hæstiréttur tók fyrir málið mismunun, jákvæða mismunun eins og það kalla, sem bara mismunun, og fór að fara yfir að það var fullt af hæfileikaríku ungu fólki sem komst ekki í skólan sem það sannarlega átti skilið vegna þess að það þurfti að búa til pláss fyrir einhvern sem hefði miklu minni hæfileika. Þetta er bara ekki sanngjarnt og stóðst ekki í stjórnarskrá. Þannig að afleiðingarnar af þessari vitleysu að koma fram og þá er fólki hreinlega ofboðið og þá, eins og vinstri menn hefðu átt að átta sig á með því að færa þetta svona langt til vinstri, þá bara smellir pendullin sér með rosalega miklum skriðþunga bara lengst til hægri. Fólk er tilbúið að umbera ýmislegt en því að þið er ofboðið að þá bara snýst það 180 gráður. Og þetta er það sem vinstri menn hafa verið að kalla yfir sig. Og þess vegna kemur ekkert óvart að málin sé að þróast á þennan veg. Nú ef að þið viljið hlusta á þennan þátt þá er hann inn á YouTube og hann hefur eins og segi fengið gríðarlega mikla athygli og verðskuldaða reyndar að mínum mati. Þetta var alveg sérstaklega góður þáttur þar sem ég og Heiðar ræddum hinn ýmsum mál og þá sko sérstaklega þennan vankant umræðunar það að við getum virðumst ekki geta horfst í augu við vandamál og það fólk sem að kannski á helst að vera best til þess fallið að sinna því. Það er að segja fólk sem kosið inn í embætti eða ekki kosið inn í embætti, heldur fær það í einhverju svona framapotti. Hefur sýnt sig bara einfaldlega að vera illa í stakk búið eða bara algjörlega óhæft til þess að sinna því. Hlaðvarpið er í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því er Poulsen. Poulsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfaldlega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Poulsen.is. Ef það er stjarna í framrúðinni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann er tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðinni, Poulsen.is, láttu græða rúðuna strax í dag. Og þetta fleytir, sko, já þetta þarf að segja, þetta myndband fleytir mér svolítið svona snirtilega inn á það sem ég langar að fjalla í dag og tala og ég vil ítreka það sem ég nefndi í upphafi og að þið svona hafið að hugfast á meðan hlustið sem er þessi varnaðarorð Orwells að sko geta verið í stakk búin til þess að horfast í augu við veruleikann. Ég get ekki ítrekað þetta nægilega mikið en það er það sem ég langar svona að fólk hafi hugfast á meðan hlustar. Það hefur verið nokkuð magnað að fylgjast með umræðum samfélagsmál bara undarfarna daga og það hefur verið hefur svona að gera með tvennt, annars vegar menningamál í samhengi við það að hingað flytja margir og hafa kannski mismunandi hugmyndir það hvernig best sé að byggja samfélagið og svo er það hins vegar fæðingatíðni og nú vilja margir meina þessar umræður séu svona algerlega samofnar. Ég er því algjörlega ósammála. Það hefur verið svona verið að fært rök fyrir því að þetta sé svona, hvað var þetta orðið sem var alltaf notað, hundaflautur, að einhvers konar umræður kannski erfið samfélagsmál væru hundaflautur og það var ekkert sko undir þeim formerkjum að væri ekki eitthvað svona að athuga í þeim efnum, heldur bara að segja svona, sjáðu, þessi hérna er vond manneskja sem að gera mig að góðri mannesku. En ég ætla að byrja aðeins að tala fæðingatíðni. Það er meðal hans, Snorri Másson hefur náttúrulega eins og margir ég er enda pínu ánægður með Snorra. Mér finnst hann, eins og ég nú sagt áður, mér finnst hann ekki byrja svakalega vel, en undanfarið hefur mér þótt hann vera bara frekar sterkur.
En hann, eins og hann hefur sagt í sínum ræðum, telur að tölurnar sýni fram á að stjórnvöld þurfa að grípa til róttækra aðgerða til þess að bæta stöðuna og auka fæðingartíðni og það sem hefur verið náttúrulega svolítið skondið í umræðum þessi mál að og sérstaklega kannski í bæði umræðum á samfélagsmiðlum og fjölmiðlum að þá einmitt alltaf færtur upp fyrir því að Snorri Másson sé í rauninni rasist í dulargerfi. Það þetta svona hundaflautu þvæla En hverjar eru samt raunverulegu athugasemdirnar? Svona þegar við kannski fletjum þetta bara á borðið, ef við ímyndum okkur bara að við séum í einhver svona díalóg eða umræðum eða samræðum, bara ef við setjum öll spilin á borðið, þú veist, hverjar eru raunveruleg ágreiningsefnin? Eru það til dæmis að fólk sé að viðfengja tölurnar, að fólk hefur einhvern veginn efasemdir það að þessar tölur séu ekki réttar? Nei, það ekki það. Þær eru hárréttar. En með þessu áframhaldi að munu Íslendingar verða, minni hluti á Íslandi. Fólk að viðfengja það? Nei, það alveg rétt. Út af því að þegar tölfræðin skoðuð, þá það bara vissulega rétt. Og hver þá áskorun þessar fólks sem að reyna að færa rök fyrir því, til dæmis Snorri Másson sem hefur áhyggjur af fæðingartíðni, sem reyndar áhyggjuefni alstaðar, sem allavega frá mínum bæturum síðan, ég náttúrulega þekki allavega umræðana, en þá virðist þetta vera svona heilbrigðari umræða út í heimi þar sem að stjórnmálamenn segjast vissulega ætla að taka þetta í sína hendur og þeir sem kannski sérstaklega halda á framkvæmda valdinu. En hvað í rauninni verið að segja? Þú veist, ekki að við fengið tölunar. Nei, það eru réttar, þetta er rétt. Þú veist ekki að við fengið það að þetta muni koma til með að vera einhvers konar áskorun. Jú, það er alveg rétt. Þannig að það í rauninni bara eitt sem mér dettur í hug sem að, gerir það verkum að fólk einhvern veginn að ýja að því að aðrir sem að pæla í þessu séu rasistar. Það að segja, ég góð manneskja. Ég alveg svakalega góð manneskja og ég veit alveg, það fer pínu í taugunum að taka upp þessa umræðu góða fólki og þetta dót, en ég bara sé ekkert annað. Ég sé ekkert annað heldur en að fólk sé að, þegar þú hefur ekkert fram að færa annað en það að Snorri Másson og aðrir sem að pæla í þessu og Þórarinn Hjartarson séu bara rasistar, án þess að viðfengja það sem verið að færa rök fyrir, að þá bara þá þetta bara eitthvað að sýnast fram á að vera góð manneskja. Það snýst ekkert að vera með einhverja svona aðrar hugmyndir það hvernig væri best að gera þetta, snýst ekkert það hvernig svona hægt væri að jafnvel skapa þannig umgjörð að innflytjendur verði Íslendingar. Það eitthvað sem ég var að spyrja fyrir einhverjum misserum síðan, hvernig gerum við þannig umgjörð að erlendir aðilar geta fallið þannig í íslenskt samfélagi að þeir verði Íslendingar. Mér finnst það að vera mjög álitlegt. En þetta snýst bara það að vera með einhverja svona ímyndaða samvisku í tvöföldu hádegishléi á Duck n' Rose. þar sem þú ferð í svona þinni paperpush vinnu og segir ég er góð manneskja við viniðina sem eru líka í tvöföldu hádegisli á Duck n' Rose. Og eins og hlustendur vita þá hef ég farið yfir tölfræðinar varða fæðingartíðina áður en umræður það eins og ég segi, eru bara stór undarlegar. En svo það hitt sem er innflytjendamál og menningamál. En sú orðaræða sem er hvað hættulegust í dag er sú sem byggir á því að ljúga því að fólki að glæpir séu ekki með tengsl við innflytjendastefnu Norðurlanda og hefur verið með tengsl við innflytjendastefnu Norðurlandana undanfarin ár. Það er einfaldlega lygi að halda því fram að þessi fyrirbæri tengjast bara eða skarist ekki neitt. Það er lygi að segja að eina sem að þurfa að gera sé að sætta sig við stöðuna og að þetta sé bara eitthvað sem muni koma til með eiga sér stað, sama hvort okkur líkar betur eða verr. Eina fólkið sem er að skapa öfgar hérlendis, og ég er sammála, það er að vera til öfgar, en eina fólkið sem er að skapa öfgar hérlendis er fólkið sem að heimtar að við lokum augunum gagnvart raunveruleika sem nú þegar er búin að eiga sér í stað allstaðar í Evrópu og er lang mikilvægasta breytan í öllu sem við kemur stjórnmálum í öllum þessum löndum. Sá tími er einfaldlega liðinn að eitthvað gerist í samfélaginu og fólk hugsa bara, vá hvað ég hlakka mikið til að heyra hvað panelið í Gíslamartinu muni koma til með að segja í einhverjum svona skriptuðum ræðum þar sem að leikarar og aðrir eru fengnir til þess að sem er náttúrulega alla jafna hafa enga sérþekkingu á stjórn eða efnahagsmálum umfram aðra hópa samfélagsins koma saman til svona að skamma fólk fyrir að vera með ranga skoðanir. Þessi tími er náttúrulega einfaldlega liðinn og frá mínum bæðurum séð þá segi ég sem betur fer. Og ég ætla ekki að fara að tala tölur að varða þessi mál í dag.
ég hef náttúrulega mjög mikið verið að tala þetta, það að segja tölurnar, en það sem mig langar sko bara að velta upp, mér langar í dag, að velta upp spurningu sem að Douglas Murray gerði í Bretlandi fyrir 1 eða 2 áratugum, eða allavega fyrir þó nokkru, það sem að var einmitt verið að tala menningarmál þar í landi og það hefur að gera með hugmyndur inngildingu sem að snýra því að spyrja hvað ef þetta mistekst. Hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsur sem ekki frá Bæjarins bestu þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Hvað ef það mistekst að taka á móti jafn stórum hópi fólks og margir telja okkur verið stakk búin til þess að gera? Sko þessari spurningu er einfaldlega ekki svarað. Heldur farið einhvern veginn sko alveg svona óstjórnlega hvimleita banal langloku pistla skoðanapistla á Vísi eða á Facebook og það að svona segja að allir sem hafa áhyggjur af stöðunni hafa það einverðingu sko út af kynþætti fólks og það var jafnvel sko þingmaður samfylkingarinnar sem að kallaði alla rasista sem að mótmæltu á Austurvelli sem sko það voru örugglega einhver rasistar hana en ég meina að segja það svona stóran hóp sem að hefur örugglega meiri tengsl við innflytjendamál út af því að við náttúrulega sjáum það allir með sem svo viðhorf á Ásbrú töluvert hvað ég var að segja harðyrtra heldur en margra annara. Ég eins og segi, þú veist, tvöfalt hádegisli á Dökkan Rós ekki að upplifa þetta í sama mæli, sérstaklega ekki þegar þú býrð bara í parhús í Fossvogi eða eitthvað þannig, að sjálfsögðu ekki. En sko, það sem kannski, já, ég veit ekki hvort þessi jákvæð teikn eða neikvæð teikn, fyrirsjáanleg teikn, ætla ég að segja samt, að stærsti hluti Íslendinga gerir sér sjálfsögðu grein fyrir þessu. Þú veist, við erum að horfa upp á núna, hver staðan upp í Keflavík? Jú, við þurfum bara að loka þessu bænahúsi sem var áður sko, kaffiaðstaða fyrir leigubílstjóra. Og við já, nei, það bara að loka þessu. Ég meina að þetta verður bara brotið upp og þetta verður komið í sama starf, rekstur eftir smá, sko. Ég get eiginlega lofað ykkur því. En einhvern veginn, þú veist, og eins og segi, við erum alltaf einhvern veginn að aðlaða okkur að þessum veruleika. Við erum einhvern veginn að aðlaða okkur að einhverju sem hefði þótt algjörlega fáránlegt fyrir svona 5 árum. Og bara ein spurning, sko. Þú veist, það náttúrulega mikið af vandamálum í Sómalíu. Ayaan Hirsi Ali hefur náttúrulega fjallað mikið það, en henni tókst að fljúga, man ekki hvert hún fór fyrst, til Jordani, nei, hvert fór hún? Man ekki hvert hún fór, en hún fór allavega eitthvað og svo endaði hún í Hollandi og þegar að innflytjendastraumur í Hollandi var orðinn svo mikill að þá var orðið hættulegt fyrir hann að búa þar og þá flutti hann til Bandaríkjanna. En af hverju sko Sómalir með sem að sko kunna ekki íslensku hafa engin tengsl við Ísland þannig í leigubílaakstri á Íslandi? Hver voru skrefin þangað? Komið þeir sem flóttamenn? Ok, flóttamenn alla jafna ekki að vera með atvinnuleyfi, þó svo ég náttúrulega persónulega á móti því, en þá veldur maður fyrir sér hvernig fengur atvinnuleyfi. Þú veist, hvernig það bara þannig að það eru bara sómalskir leigubílstjórar á Keflavíkurflugvelli? Þú veist, hver voru skrefin hana? Og það enginn búinn að spyrja þessar spurningar, það bara einhvern veginn nei, það eru bara mættir og sko að setja allt í mikið háa loftana. Og við við þurfum nú bara að loka kaffiaðstöðinni til þess að takast á þennan vanda. Hvernig getum við verið komin í það? Þú veist, en ok, whatever, þetta var smá bara side point. Sko, skoðanakannanir sýna náttúrulega að fólkið náttúrulega komið alveg upp í kok á þessu ástandi og náttúrulega þá eins og þessar stór einkennilegu vegferð margra að skamma fólk fyrir skoðanir og í langflestum tilvikum þá þetta náttúrulega fólk sem ekki í neinu tengslum við þá hópa sem hingað koma. En sko, svo aftur á móti, ef við snúum þessu bara við, kannski þetta allt rangt hjá mér, kannski þetta bara allt hægt, kannski þetta bara ekkert mál og við getum tekist á við öll þeim menningartengdu vandamál sem að engu öðru Evrópulandi hefur tekist að gera.
kannski erum við útlagarinn sem að tekst að gera þetta. En þá samt spurningunni enn ósvarað sem að snýra því hvað þýðir það fyrir Ísland ef að okkur mistekst að inngilda. Ef okkur mistekst að taka móti, vel á móti þar að segja, öllum þeim fjölda sem hinga að leita og vilja styrkja okkur með því að vera með fjölbreytt menningarmynstur. Við að ekki gleyma því að þá snýst þetta menningu. Fólk sem að talar að þessu sé alltaf svona grauta saman, alltaf einhverjum. Þetta er ótrúlega fyndið, takkið eftir þessu. Þegar stjórnmálamenn mæta í viðtöl þessi mál, að þá, segjum við svo að þeir mæta í Bítið, þeir mæta í einhverja sem Reykjavík síðdegis eða í Morgunverkin eða Morgunútvarp eða hvað sem er. Gefa sér alltaf, hvað að segja, alla jafna svona 15 til max 40 mínútna viðtöl. Gefa sér alltaf 10 mínútur í að tala að öllu þessu sé grautað saman. Það enginn að grauta þessu saman, sko. Það enginn að grauta þessu saman neitt. En það alltaf, þú þarft náttúrulega að láta svolítið tíman renna út. Þannig að stjórnmálumenn telja það fýsilegast alltaf að segja, að byrja að segja. Já, ég vil náttúrulega byrja að segja að þessari umræðu, það sem fyrir brjóstið af mér, að þessari umræðum allir grauta saman. Það að segja hælisleitendur, útlendinga og svo flóttamenn. Það enginn að grauta þessu saman. Eina sem fólk að velta fyrir sér eru menningar tengdu breytingarnar sem eru búin að gerast alls þar í Evrópu. Byrjum þar. Hættu að tala að þið séu að grauta þetta saman. Það enginn að grauta þessu saman. Og eins og segi, þetta náttúrulega snýst aðalum það, bara vonast til þess að viðtalið klárist út af því að það ekki mikill vilji til þess að vera að grauta þessu saman. Nei, til þess að vera að takast á við þetta, en það enginn að grauta þessu saman. Og eins og segi, þetta snýst ekki útlendinga. Því að ef við tökum bara þá umræðu, hver eru stærsti hópur útlendinga á Íslandi? Jú, það eru Pólverjar. Hafið þið prófað að tala við Pólverja þessi mál? Þú veist, ég nenni líka bara að eyða tíma í þessari vitleysu, en við vitum alveg hvað Pólverjum finnst og ég man ykkur, næst þegar þið bara talið við einhvern Pólverja, sérstaklega Pólverja sem kemur frá Pólandi en á ekki bara rætur sinna að reka til Póllands, það að segja ekki íslenska Pólverja, prófið bara að spyrja það út í það. En ég nenni ekki, það vita þetta allir, ég þarf ekki að fara í löngum máli þetta til þess að tala þetta. En mér langar aðeins að ræða Danmörku í þessu samhengi. Ég hlustaði á gríðarlega áhugavert viðtal í Reykjavík síðdegis menningamál og umræður þau í Danmörku. Og nú hefur að sjálfsögðu Mette Frederiksen sagt innflytjendamál í Evrópu vera stærstu ógn álfunnar og þetta segir hún þrátt fyrir umræður sem að snúa að Rússum sem að eru svona mjög, atkvæðismiklar hérlendis. Og þetta eru náttúrulega ótrúlegar vendingar og hefði ekki verið fyrir séðar fyrir aðeins örfáum árum og því áhugavert að spyrja af hverju það? Og mér langar að spila smá bút úr þessu viðtali og þetta eins og segja, þetta eru valin hljóðbrot úr þessu viðtali og þetta sem sagt Þormar Þorbergsson, en hann súkkulaðigerðarmaður í Óðinsvéum í Danmörku og hann var svo fenginn til þess að ræða þessi mál og orðræðuna í Danmörku og þetta svo lítið langt, ég held að sé rétt tæpar 5 mínútur en mér þykir það verður að spila þetta fyrir ykkur út af því eins og ég segi, þetta samanklift hljóðbrot en þetta nær rosalega vel utan svona stemminguna sem náttúrulega í Danmörku og eins og segi fyrirsjáanlegar afleiðingar þess að illa hafi gengið. En hvernig hafa þessi mál verið, hvernig hefur þróunin verið síðustu árin í Danmörku? Ég man í kringum aldamótinu þá voru margir innflytjendur frá Mið-Austurlöndum sem voru kannski búa mikið í sömu hverfunum. Hefur það breyst? Já, nei, það nú reyndar ennþá þannig en danska ríkisstjórnin með það í vinnslu núna að splitta upp þessum svo gettum eins og þetta kallað. Það sem að áður fyrir voru svona félagslegar íbúðir mjög litlar byggðar í stórum stíl á sama stað og þessi gettó urðu til. Svo eru Danir gert sér grein fyrir því að það system bara virkar alls ekki lengur og fylgir því alveg gríðarleg vandamál. Og það eiginlega það sem hefur gerst í þeim tilvikum, það er að skapast samfélag í samfélaginu. Þessir hópar, sérstaklega, þá erum við að tala múslima voða mikið, hópa sér saman og búa á sama stað
og koma bara alveg ákvæmlega lítið út í dansk samfélag, halda sér bara þar. Og þá verið að vinna gegn þessu og þá stjórnvöld einhvern veginn að koma og leysa þessi getto upp? Já, það er það sem er að gera núna. Til þess að þetta fólk sem er komið hingað á annað borð, það er svona aðlægist dönsku samfélagi og taki inn þennan danska kúltúr. Í staðin fyrir að þau safnir saman á sama stað og haldi bara áfram sínum kúltúr í einhverjum ákveðnum svæðum. Og það er rosalega erfitt að reka samfélag með þeim hætti. Að það sé samfélagi í samfélaginu. En það eru náttúrulega, eins og þetta er alls þar, það eru náttúrulega innflytjendur í Danmörku sem eru komin í gagnist til að vinna frá Austur-Evrópu og svo eru aðrir sem eru hælisleitendur en hefur þessi fjöldi farið minnkandi í Danmörku undanförnum árum? Nei, alls ekki sko, þetta er fjölgandi. Og svo núna sérstaklega sko Úkraníumenn sem hafa komið hingað mikið þegar stríð hófst í Úkraníu. Maður er farin að vera mikið við þá sérstaklega svona út í atvinnulífinu, þeir eru nú oftast nær komnir til þess að vinna en þeir hafa nú heldur ekki neinu að snúa heima í augnablikinu. En þessi svona harðari tónn hjá yfirvöldum í Danmörku, veistu af hverju hann kemur núna? Af hverju er verið að leggja svona mikla áherslu á að þetta sé svona mikil ógn við velferðarkerfi Norðurlandana? Glæpatíðnin er bara orðið svo há, það er aðalatriði sko. Það er eins og bara hérna í Óðinsey sem að ég bý, þá er borgarstjórinn eiginlega bara hreinlega í stríði við múslimskar glæpaklíkur sem eru bara að hóta öllu í kringum sig. Þeir eru að fara inn í fyrirtæki og krefjast verndar peninga. Þeir eru að koma undir sig sko stórum hluta af því miður fíkniefna markanum og eru alveg svakalega brútal þegar kemur að því sko. Og áður fyrr voru það kannski staðleitni sjálfur eða eitthvað svoleiðis sem að voru því sko, en núna er þetta orðið algjörlega tekið yfir af þessum innflytjendaklíkum og bara ofbeldinu sem er beitt er alveg svakalega brútal. Er það glæpaklíkur hvaðan? Og er það ekki svona, eins og voru alltaf í gamla daga, það voru svona rockara klíkur að berjast, Hells Angels og þeir? Og Banditos. Þeir eru reyndar ennþá til, en það er vist talað það, hún sé að mikið vita á því að rockara klíkurnar eru svona farin að láta í minnipókan fyrir þessum austurlensku klíkum sem eru það tótal og grimmaði orðna það stóra líka. Og er þá orðið hert eftirlit á landamærunum í Danmörku? Já, það er ekki að gera það í einhverjum svona gera svona átök öðru hvoru sko, svona að taka einhverja daga það sem er alveg sérstaklega mikið og svo er að lempað inn á milli, það er ekki sem er að virka eitt eða neitt sko, það verður að glíma við þetta í samfélaginu, í borgunum sjálfum á staðnum og lögreglan til dæmis, það er eitt sem að borgarstjórinn hérna var að tala sko, menn vilja orðið ekki lengur við lögreglunni. Þetta er starfið að vera lögreglumaður og sjá þetta, það er orðið bara það erfitt og það hættulegt, það er bara erfitt orðið að fá menn til að fara í þau stof. Já, og hvað gerum við þá? Já, hvað gerum við þá? Það er bara alltaf sama sagan, þetta fer bara úr böndunum, að klíkurnar stækka og verður alltaf erfiðar og erfiðar, þetta er bara... Þess vegna er nú reyna að vera að stemma stigum við þessu. Það er ekki hægt að fjölga meiri í þessum hópum nema allt samfélagsstrúktúrun í kringu það sé miklu meira undirbúin fyrir það. En segðu mér, þessi herta löggjöf með sko að vísa fólki af erlendum uppruna úr landi með við alvarleg afbrot, hvernig skilgreina menn þá alvarleg afbrot? Hvað er talað þar? Já, það er bara allt, það er fíkniefnabrot mestu leiti sem ég heldur aftur sá heimur sem er hvað erfiðastu við að eiga og það eru bara morð og allt út í morð og pyntingar og svo þetta sem er bara fyrirfram mikið svona, það eru þessi kynferðislega áreitningar hvort konum. Ég veit að sjálfur ég á unga dóttir og ég veit að vinkonur hennar og hún þau þurfa að fara mjög varlega í næturlífinu og vera mjög var sig gagnvart þessu sko. Þetta skapar óþægindi. Sko hugsið ykkur þennan veruleika sem að kemur í kjölfarið á því að fólk, eða svona aðlögun fólks sem að kemur frá mjög mismunandi menningarheim hefur mistekis. Og athugið að sko menningabreitin, eða sko, megin breytan er ekki endilega menningin þannig
heldur það sko, hún samt gríðarlega mikilvæg, en ég held samt að megin breytan sé fjöldin. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem að veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim alvöru bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem alvöru bón gerir. Fer með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á alvöru bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Önnur breyta náttúrulega menningagjáin og eins og Paul Collier hefur fjallað í bók sinni Exodus og þá talar hann einmitt að þessar tvær breytur séu samofnar, það að segja fjöldin sem kemur og menningagjáin sem á milli, eftir því sem að menningarmunurinn meiri á milli þeirra menningaheima sem eru saman komnir, að því erfiðar verður aðlagast og svo náttúrulega eftir því sem fjöldin meiri, að þá náttúrulega í flestum tilfellum verður þetta allsherjar klúður eins og hann skrifar í þessari bók sem kemur út árið 2013. Hugsið ykkur nú hvað mikið búið að gerast í þessum efnum síðan 2013. En mér langar að staldra við þessa breytu sem einmitt, eins og segi, fjöldin. Og þetta svona breyta sem sérstaklega eftir ég las þessa bók, hefur verið mér svona ofarlega í huga og ég hef svona kynnt mér það eins betur. En veruleikinn í Danmörku orðin þannig að ofbeldið hefur orðið verra, það erfiðara fyrir fólk, eða að segja bara samfélagið, að fá annað fólk til þess að sinna löggæslu og konur í meiri hættu en áður á næturlífinu. Og nú kann einhver að segja bara já, ég meina það hefur alltaf verið hættulegt fyrir konur og svarið við því bara já, mögulega. En það batnaði mikið á stuttum tíma í hinum vestræna heim, en nú horfir það til verri vegar. Og það það sem mér finnst kannski fyrir þá sem eru svona aðdáendur mínir, ég finnst mjög skrítið að segja það sann, en þið sem hafa mikið að vera að hlusta, að þið vitið alveg, ég mjög mikið að reyna að taka kannski eitthvað tímabil og reyna að yfirfæra það hvað gerist ef að sú þróun heldur áfram. Hvað gerist þegar að sú þróun heldur áfram, eitthvað sem einhverja breytur sem eru líklegar til þess að beygja kúrsinn, þannig að afleidd áhrif verði minni. Ég get ekki séð það eins og í þessu samhengi, nema náttúrulega sem að Mette Frederiksen að gera, þar sem að hún lætur mynda sig með Giorgio Meloni sem að var sko öfga hægri manneskjan fyrir síðustu kosningar í Ítalíu, sem var náttúrulega bara einhver manneski sem átti algerlega að vera ótæk. Mette Frederiksen, sósíalistinn, eða svona krattinn, komin þarna með henni og þær tvær vilja vera fremstar í flokki til þess að takast á við þetta. Og þetta bara veruleiki sem að hefði þótt, sko ef við til dæmis bara tölum kosningar Mette Frederiksen fyrir einhverjum árum, bara hefði þótt bara eitthvað svona galið. En setjum við þá aðeins í samhengi við Ísland. Hér á Íslandi erum við með miklu smærri innviði til þess að takast á við þessi mál. Við erum ekki með neinn her, félagsinnviðir eru minni og heilbrigðis innviðirnir eru smærri líka, eða minni. Og þetta það sem að fólk smeygt við. Þetta ástæðan fyrir því að fólk orðið meira umhuga, jafnvel hræddara við þessi mál heldur en þau voru kannski fyrir örfáum mánuðum. Sko hugsið hvað þetta búið að gerast ótrúlega hratt og sérstaklega í samhengi við svona það sem ég var að tala áðan, að hversu mikið þróunin að breytast. Fyrir aðeins, sko örfáum mánuðum, ég held að sé rétt rúmt hálft ár, þegar Hallgrímur Helgason kom fram, sko gólandi einhverja svona, skriftaða ræðu í Gíslamartinni, þar sem að hann var að segja að allir sem hefðu einhvers konar efasemdir það að þetta væri bara ekkert mál og væri bara frábært, að þetta væri bara allt hræðilegt fólk. Og þú veist, við hvað ertu hræddur? Viðhorf fólks, gagnvart þessari umræðu, hefur síversnað síðan þá. Og ég reyndar held persónulega að það sé, sko, út af því ég muni það sem ég var að segja það. Sérstaklega í sambandi við, sko, horfast í augu við vandann. Við erum með vandamál hérna, sem að stjórnvöld og áhrifavaldar á borð við Hallgrim Helgason mæta í stærsta sjónvarslott sem hægt að fá, ótrúlega margir Íslendingar að horfa. Þú segir bara hérna, það allar vonda manneskjur sem eru að pæla í þessu. Þetta eitt, og náttúrulega við svona yfirfærum þetta svolítið yfir á almennar umræður hælisleitendamál sérstaklega, út af því að náttúrulega
Það eru bæturnar líka sem að fólk mikið að pæla í. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa reynst mér vel og eitt af þeim Happy Hydrate. Happy Hydrate veitir þér öll þau steinefni sem þú nauðsynlega þarft á að halda. Ég var alltaf skeptískur á það hvort það væri gott yfir höfuð að vera að taka einhvers konar viðbótarefni, en eftir að ég byrjaði að nota Happy Hydrate hef ég einfaldlega orðið betri maður. Mér líður betur, kem meira í verk og dagurinn verður einfaldlega betri. Þetta dagskammtur af C-vítamini, engin gervisykur, dregur úr þreytu, inniheldur nauðsynleg vítamin og bara heilt yfir frábært. Því mæli ég eindregið með því að þið notið Happy Hydrate og skál fyrir því. Yfirfærum þetta, þú veist, þegar Hallgrímur Helgason segir þetta og fólk sér bara veruleikan, þú veist, allt öðruvísi, þau búa kannski í Efra-Breiðholti eða á Ásbrú eða á einhverjum af þessum stöðum. Fólk náttúrulega bara hugsa bara, ok, þú veist, við erum bara í mjög vondri stöðu. Það þarf líka að vera einhvers konar pólitísk áhersla það að þú sért allavega að gera eitthvað. Og ég reyndar alltaf að segja að þessi ríkisstjórn virðist vera að horfast í augu við það. Við sjáum hérna viðtal eftir viðtal þar sem að einmitt Þorgerður og Kristrún að mæta og segja að þú veist, það ekki að hjálpa að segja að allir sem að eru eitthvað að pæla í þessu séu vondar manneskjur. Við getum ekki bara sagt hérna tilfinningar fólks og rosa mikið áhugamál og rosa margra hérna fyrir ekki svo löngu sko, nú eru tilfinningar fólks og bara eitthvað svona, við pælum nú ekki í því. Það ótrúlega fyndið hvað svona, eins og segi, og sérstaklega eins og ég var að benda á þetta er líka ástæðan fyrir ég var að sýna ykkur Woke-umræðunar hérna frá Heiðari Guðjónsinni, að þetta er það sem Woke gerir. Þú veist, það gerir hlutina, alla hluti miklu verri. Þú veist, það er ekkert sem að Woke-ið hefur tekið þátt í til þess að færa það til betri vegar. Þetta snýst tvöfalt hádegishlé á Duck and Rose og segja að þú og hérna vini þínir séu góða manneskjur í samhengi einmitt við aðra. Þú ætlar ekki að gera neitt í þessu, þú ætlar ekki að taka þátt í neinu, en þessi tími er búinn. Sem betur ver. En það sem að kannski verra er að, og ég rætti þetta nú hérna, við vorum viðtalið á Götustrákum sem er svolítið skemmtilegt að fara til út af því ég veit að hlustendur þeirra eru töluvert yngri en mínir. Og rosalega áhugavert að taka svolítið hús á þeim samfélagsumræður og svona ýmis mál út af því að þeir hafa miklu betri hugmynd, já, ég ætla að lega mér þessa hugmynd, þú veist, þeir voru náttúrulega báðir í neyslu og svona, þú finnir með fólki í neyslu, sko, þeir einhvern veginn hafa rosalega mikla innsýn inn í svona, hvað við segja, jaðarkima samfélagsins, kannski umfram aðra, en hérna, mér er rosalega áhugavert að koma til þeirra út af því þeir voru að segja bara hérna, ungt fólk bara finnst þetta vera algerlega ómögulegt. Og það sem ég pínu áhyggjur af, og ég reynda persónulega held að þetta málefni sé komið í, að þetta er komið í ákveðna vegferð sem verður ekki stöðvuð og mér þykir hún varhugaverð og það kann að vera að segja, já, ef einhver segir, skiljið bara, já, nei, sko, þú verður náttúrulega að bera ábyrgð hérna, sko, því að þú hefur náttúrulega verið að setja þetta á borð og þú hefur verið með umfjallanir þetta og þú hefur verið að birta myndbönd þetta, þú ert að binda þetta á TikTok. En sem að kemur bara, sko, já, það er að segja, slík gagnrýni kemur mér svolítið bara aftur að upphafspunktunum, sem að náttúrulega sá að vandinn að við höfum ekki leyft okkur að horfast í augu við vandann. Sama hvoru megin þú horfir á þetta mál, hvort sem að það sko að vandamálin hafa ekki verið leyst eða það að fólk hafi verið kúað til þess að horfa í hina áttina þegar að bersýnilegar samfélagslega breytingar eiga sér stað. Það það sem að Orwell að benda á í eiginlega öllum sínum ritum. Hann svolítið hægt að yfirfara það á þann veg. Hann ekki að vara við því hvernig samfélagið var, heldur hvernig samfélagið getur orðið. Það ástæðan fyrir því að hann jafn svona tímalaus og raun ber vitni. Við erum ekki að læra það sko, hvernig Sovétríkin voru í 1984, heldur hvernig sko, samfélagin geta orðið sé samfélagi komið á þann stað að stjórnvöld vilja frekar reyna að breyta viðhorfi fólks gagnvart eigin veruleika frekar en að laga vandamálin. Það að pólitísk eftirspurn byggja trausti og ef að stjórnmálamenn get ekki leyst vandamálin að þá eiga þeirra til að grípa til þess örþrifaráðs að breyta viðhorfi fólks gagnvart vandanum. Eða vel sko fangelsa fólk fyrir ranga skoðanir eins og að gerast í Bretlandi. Og svo náttúrulega bara að reyna að sannfæra fólk að nýjir vandar varðar þessi menningatengdu mál varðar ofbeldi eða annað sé bara einhvern veginn hluti af því að taka á móti fólki og að endingu munum við öll koma til með að græða á þessu þrátt fyrir þessa fylgikvilla.
Og ef að fólk ennþá ósátt, að þá koma bara svona fram Hallgrímur Helgasonar og segja fólki að það sé bara vont ef að það með einhvers konar áhyggjur. Og að lokum það eins og núna í dag, álitið orðið þannig að 72% finnist umburðarlyndið gagnvart óumburðarlyndinu vera komið út í bara algjört óefni. Hvað þetta nú ekki bara hluti af nýjum veruleika sem við þurfum að sætta okkur við? Ég held ekki. Og mér finnst þetta eiginlega bara svona, margt til að hugsa þessu, í þessu, Jesús. En ég ætla að ljúka þessu. Eins og ég segi, þá til ég þessu umræðu vera komin á vegferð þar sem að það verður erfiðar að stoppa hana og það aðalega út af ungu fólki sem hafa gjörbreytt upplýsingamynstur með við kynslóðir á undan, þar sem upplýsingar þróun Evrópu mun nærtækari og það óþægileg tilhugsun, en fyrirsjáanlega á sama tíma. Ég hef sagt að núna í mjög langa tíma að stjórnmálamenn þyrftu að spyrja sig hvað sem að Evrópuríki gerðu ekki sem þau hefðu átt að gera til þess að takast á þennan vanda og stjórnmálamenn á Íslandi ættu að vera að velta því fyrir sér. Mér finnst þeir vera allt of lítið að velta því fyrir sér og eins og ég segi að áður en allt fór í klessu í Evrópu þá hefði náttúrulega þurft að grípa til einhverja ráða og það eitthvað sem að við, okkur ber skylda að pæli líka. En bara rétt í lokin. Þá náttúrulega ég hef fengið gríðarlega athygli á viðtölunum undanfarna daga. Tók náttúrulega Taxi Hunter, Brynjar Níelsson og Jón Gunnarsson og þetta var mjög hægriðsannað. Ég enda núna með Líf Magnúsdóttir sem að fara að koma út, sem að ég að fara að gefa út bara núna á morgun fyrir þá sem áskrifundur, annars þið að fara að hlusta á einhvern tímann næstu viku. En í samhengi við viðbrögðin, það var eitt mjög áhugavert sem að ég gat ekki alveg séð fyrir, en það svona breytt demografía af hlustendum og það sem að ég fekk viðbrögð frá. Ég get alveg viðurkennt það meiri hluti karlmenn sem að hlusta á viðtölin. Ég get bara séð það þegar ég skoða tölfræðina. En í þessum þáttum þá fékk ég miklu jákvæðari viðbrögð frá sérstaklega ungum konum sem byrjað að hafa áhyggjur af þessu. Ég fekk ótrúlega mörg skilaboð þar sem að stelpur voru að lýsa því fyrir mér að þær væru á skoðunum sem að væru orðnar varhugaverðar og einhvern veginn viðurkenndi það, en þær þorðu ekki að tala það innan síns vinahópar og það ekki út af því að þær væru hræddar við álit allara, heldur væri alltaf svona ein og ein sem algjörlega snappaði þegar það væri talað þetta. Þannig að náttúrulega wokeið lifir sérstaklega hjá ungum stelpum sem kannski fyrirsjáanlegt en á sama tíma alveg galið. En viðhorf, ungs fólks eitthvað sem að mér finnst að við ættum miklu meira að pæla í. Því að þetta fólk sem að vera komin á 30-aldur áður en við vitum af. Og ef að hlutin horfið til verri vegar áfram, þá verða kannski, mun öfgahópum jafnvel vaksa fiskur hrygg. Og ég held að stjórnmálin almennt séð verði töluvert svona öfgafullir. Ef við bara pælum í því líka, ég ætla að vera búin að þessu. Ef við pælum í það bara, ef að allar þær umræður sem til dæmis bara eiga sér stað núna í viðtölum og á þingi og í stefnum og öðru hjá stjórnmálamönnum, að þá hefði það þótt bara eitthvað svona nínasista tal fyrir aðeins örfáum árum. En núna það bara orðið bara einhver hluti af nýjum veruleika. Það bara orðin eðlilega samræður. Þannig að það alveg hægt að velta því fyrir sér, eins og ég segi, hlutinir varðar umræður líka alveg orðnir svona varhugaverðir og ég held eins og segja að þessi komið á vegferð sem að ég held að vera mjög erfitt að stöðva. Þannig að ég að hlusta ég að hlusta á hann líka, en ég mæli með bók sem heitir Age of Extremes eftir Eric Hobsbawm. Ég hef mælt með henni áður og ég hef talað með henni áður. Ég var enda bara með hana í tölvutöskunni, þannig að ég ætlaði nú ekki að tala með hana sérstaklega. En ég mæli með að fyrir þá sem að finnst alveg ástandi vera óskiljanlegt og að lesa þessa bók. Og það því að hún sýnir okkur, hún gerir því góð skil það hvernig umræður til þess undanfarin ár hafa verið. Við erum rosalega mikið að pæla í hvernig gátu samfélag orðið vitlaus og öfgafull og ógeðslega bla bla bla. Ég held að við séum ég held að sé óhugnalegt að hugsa til þess að við erum kannski ekki svakalega frábrugðin öllum þeim sama hvar það í heiminum
sama hvað tímabila var. Ég er pínu stressaður yfir því að við séum kannski bara nákvæmlega eins, en aftur á móti út af vestrænum gildum og félagslegu aðhaldi og ákveðinu svona félagsauðar, eða að segja félagsauðs, vegna félagsauðs, að þá erum við með hagsmuni af því að vera tilbúin til þess að koma öðrum til hjálpar, en aftur á móti ef að það verður, og það er ástæðan fyrir því að við erum tilbúin að greiða í velferðarkerfi, en ef að þetta fellur, að þá erum við kannski komið með einhverja svona útópíu frjálshyggjumannsins, þar sem að enginn vill greiða fyrir annan og allt mun ganga eftir markaðslögmálum, og kannski er það bara fínn veruleiki, ég veit það ekki. Sem frjálshyggjumaður þá náttúrulega hérna tel ég að mjög margt mætti fara til betri vegar í þeim efnum, en að hafa ekkert velferðarkerfi er svona, allavega einkennileg tilhugsun fyrir Íslendingar sem mig. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Parturs.is/einpæling ef þú vilt fá hana þátt án auglýsinga og undan öðrum. Gerðu subscribe á þessa rás ef þú ert að hlusta á þetta á YouTube, og ef þú telur að einhver viniðinir, eða einhver vinu þinn, eða vinkona þín, eða maki, eða fjölskyldumeðlumur hefur hagsmuni af því að heyra það sem að hér fór fram, þá máttu senda þeim það, eða bara deila þau á samfélagsmiðlum, þá vinna allir. Takk aðeinslega fyrir að hlusta og þangað til næst.